Nisoenggipa sakantikon Meghalaya News 24 channel-ona rimchaksoa. Da·alni koborrangde. NPP aro BJP-ni bang·a dilgiparang TMC-ona napangaha. Gital ong·e TMC-ona napanggipa dilgiparangara Dadengre-ni BJP dilgipa Brening R Marak, RPI-ni Witjeng N Sangma, Panseng R Marak, Indrash M Marak aro Jim Carter M Sangma ong·a. Uamangko Tura Parliamentary Seat-ni candidate Zenith M Sangma kusi ong·e party-ona rimchaksoaniko dakangaha. Janapangkuani gitade, TMC-ona napanggipa NPP-ni party worker-rang sak 60-ni gita ong·gen aro BJP-ni party worker-rang sak 80-ni gita ong·gen ine koborna parakataha. Christian toromo bebe ra·giparang Good Friday ba namgipa Sukrobar salko Kristoni chisolo mande jatna sechakaniko gisik ra·na gita mania. Uandake Meghalaya a·dokoba Christian bebe ra·giparang fasting ka·e bi·anirangko dake gilja ka·aha. Ia dingtangmanchagipa salo giljarango Gitelni mi·attamkoba dakangaha. Easter-ni anti ia re·baenggipa Robibaro matchotgen. Ua somoio Kristoni chakatpilaniko kusi ong·e manianiko dakangskagen. Meghalaya a·dokni dingtang dingtang giljarango Good Friday-ko maniengon Cathedral giljaoba Catholic-rang maniangaha. Aro ua somoio Shillong-ni NPP candidate Dr. M Ampareen Lyngdoh-ba Mass-o dongepaaha. This is a very, very precious day for all of us who believe in Jesus Christ. And on this day where the Lord gave up his life to save humanity and mankind, I send message of peace, I send message of forgiveness, I send message of brotherhood to all citizens of India, citizens of my state, and may the good Lord Jesus Christ always bless us and keep us all under his precious care. Gisik gnangani aro ku·cholsan ong·ani kamko ka·engon, Lumdiengjri Shillong-ni Muslim-rang Good Friday-ni salo uamangni Christian noksurangna mande ra·aniko dakangaha. Ramadan-ni sal 18-gipa ong·genchimoba, uamang gilja re·anggipa manderangna ramao cha·sik ringsikaniko ka·sae on·angaha. Ia kaman saksa sakgipinko mande ra·grikaniko aro ku·cholsan ong·aniko mesokgipaba ong·enga. Da·alni koborrangde iarangsan, koborrangni gimin nambate uina sikenchimode, meghalayanews24.com-niko porena gita man·gen. Sakantikon nisoahanina mitela.